Déjà, regarde-moi ce chef-d'œuvre. Ah là, j'aime bien, j'essaie de faire un eyeshadow noir, violet, je sais pas si on voit le noir. Mais en tout cas, j'aime beaucoup les vibes que j'ai. Bonjour, j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, on se retrouve pour l'épisode 2 de Vice Versa. C'est parti! Alors, je sais que, bon, du coup, je sais pas encore, en fait, qu'est-ce que tu penses de ma vidéo réaction à l'épisode 1, parce que le jour où je tourne cette vidéo, l'épisode 1 n'a pas encore été débloqué, je pense qu'il sera débloqué vendredi. Il y a de fortes chances qu'il soit débloqué vendredi. Je vais filmer ma deuxième vidéo réaction pour Vice Versa avec des sous-titres français. Comme je l'ai dit dans ma dernière vidéo réaction et comme je le redis ici, les sous-titres sont faits par Shop Ton BL, une association à but non lucratif qui fait énormément de sous-titres pour énormément de BL. Tous les BL que vous voyez avec des sous-titres français, ben c'est eux qui s'en occupent pour sur Gagaolala. Presque tous les BL que vous voyez en sous-titrés en français sur GMTV, ben c'est eux, la plupart. Donc vraiment, il faut les soutenir à fond. Du coup, comme je l'ai déjà dit dans ma dernière vidéo, mais là, du coup, je le redis. Je mettrai leur lien de leurs réseaux sociaux en description de cette vidéo. Donc n'hésite vraiment pas à les suivre, déjà pour voir quand est-ce que les sous-titres français de ton BL préféré va sortir ou autre. Enfin, vraiment, n'hésite vraiment pas. Et ils vont aussi d'ailleurs traduire des émissions. Donc ils vont traduire Mary Queer et His Man, je crois, du coup qui sont disponibles sur Gagaolala, donc go. Voilà, bref, c'était la petite pub, voilà. Qu'est-ce que je peux dire d'autre? Donc parlons de ce qui s'est passé dans l'épisode 1. Alors comme je disais, en fait, il s'est pas passé énormément de choses, enfin on va dire c'est la mise en bouche. On a du coup eu l'introduction du personnage de Poète, donc le personnage que joue Jimmy. En fait, je suis juste impatiente de voir quand est-ce qu'il va rentrer, et je pense qu'il va du coup rentrer dans l'épisode qu'on va voir là maintenant, parce que c'est ce qu'on a vu dans le preview. Voir qu'est-ce qu'il va faire et tout, parce que tout ce qu'on a vu dans le preview, les deux sont torse nu. Est-ce que les choses vont avancer très vite, ou genre c'est forcément un malentendu ou quoi? Mais dans tous les cas, j'ai l'impression qu'il y a énormément d'alchimie entre les deux. Oh là là, il y a vraiment une alchimie de ouf, et ça on peut le sentir. Du coup j'aime bien, parce qu'en vrai on n'a pas forcément vu Jimmy avant dans des BL avec quelqu'un d'autre, donc c'est bien en fait de le voir qu'il y ait une alchimie avec aussi un autre acteur, donc j'aime beaucoup. Donc vraiment un bon premier épisode que j'ai beaucoup aimé, surtout que la plupart des gars dans le premier épisode étaient on point. Hein, vraiment, je sais pas le nombre de fois que j'ai dit que voilà, les muscles m'ont donné chaud, mais que ce soit le corps de Jimmy, le corps du personnage principal, donc je sais pas comment il s'appelle l'acteur qui joue Tylee, mais du coup je mettrai son nom juste ici. Non, je crois qu'il s'appelle... Non, c'est pas... Non, je sais plus comment il s'appelle. Ça sert à rien que j'essaye, je sais plus comment il s'appelle. Il s'appelle Si, j'ai oublié. L'acteur qui joue Tylee s'appelle Si. Donc que ce soit Si qui a un très beau corps, que ce soit Jimmy qui a un très beau corps aussi, ou même les autres gars antérieurs aussi qui ont de très beaux corps. Voilà, on va dire que le casting il est fine, hein? We love that. En vrai, je suis juste super impatiente de réagir à l'épisode 2 parce que en fait, j'ai mis du temps à réagir à l'épisode 2 parce que j'ai des trucs à faire, et ben voilà, je sais pas, en fait j'ai l'impression que l'épisode 2 c'est là où vraiment les choses vont commencer, c'est là où les vraies choses alchimie vont commencer et tout. D'ailleurs on a des questions qui n'ont pas été résolues et je pense qu'ils vont être résolues à la fin. Qu'est-ce qui s'est passé entre Tess et Ton, genre qu'est-ce qui s'est passé entre les deux, est-ce qu'on va savoir exactement ce qui va se passer, pourquoi ils sont en conflit, est-ce qu'ils avaient une romance avant, je ne sais pas. Est-ce qu'on va peut-être voir aussi le point de vue de Tess dans le corps de Tylee? J'en doute, mais j'ai quand même l'espoir qu'il y ait ça. Est-ce qu'il y aura d'autres références et d'autres blagues entre guillemets ou pics par rapport à d'autres BL ou par rapport au système? We'll see. Il y a tellement de questions qu'on se pose parce que vraiment c'était le début. Petit aparté, j'espère quand même que ma vidéo a été... Enfin, j'espère que tu as aimé quand même ma vidéo parce que comme je le disais, du coup, j'ai eu des problèmes avec mon ordinateur. J'espère qu'aujourd'hui, je n'aurai pas de problème avec mon ordinateur, ni avec mon micro, ni avec quoi que ce soit. On croise les doigts parce qu'on n'est pas là pour avoir des problèmes et tout de voilà. Aujourd'hui je filme, il est assez tard, il est quand même 19h, j'ai mis beaucoup de temps à filmer, donc voilà, je sais pas si la lumière va rester, mais j'espère, on croise les doigts aussi par rapport à ça. Donc là c'était juste les avertissements par rapport aux problèmes techniques qu'il peut avoir durant cette réaction vidéo. C'est l'une des premières fois où je parle pas beaucoup en intro, enfin je crois hein. C'est parti pour la réaction vidéo. Donc voilà, on est let's go, on est ready. J'ai dit normalement il devrait pas avoir de bug. En tout
cas, on espère. J'espère que ma capture d'écran va vraiment bien se truquer. 1, 2, 3. Sachi, Telirumi. เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การที่เราจะกลับโลกได้อะเราต้องหากุญแจนำทาง La fameuse clé. ไอ้ปะกรณ์เลิกยุ่งกับกูได้ไหมกูเกลียดมึง Venir, oh mais Nanan il commence toujours เอ comme อ ça. ทะเลเล่าเรื่องของเราบ้างสิ T'as les... ยังไม่เคยแชร์เลยนี่ ผมมาหรอ ก็ได้ครับ คือจะเริ่มยังไงดี ผมตื่นมาอยู่ในร่างของลูกคนรวย แถมทำบริษัทค่ายหนังยักษ์ใหญ่ ตรงสายอาชีพผมเลย ฟังดูก็เหมือนจะดูดีนี่ ใช่ครับ แต่เขาไม่ใช่ครอบครัวผม ผมมีครอบครัว เพื่อน ผมมีความฝันที่จะเป็น colorless รอผมอยู่ Le fameux จะ coloriste. ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้กลับไปให้เร็วที่สุด ทุกคนในที่เนี้ยก็คาดหวังอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วน้องเจอคนที่เข้าเขาบ้างหรือยัง เจออยู่คนหนึ่งพี่ แต่ติดอยู่นิดเดียว เขาหนีหน้าผมตลอดเลย เอาจริงๆนะ มันก็หลักการเดียวกันอะกับการจีบใครสักคน ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก มาทุกคน มาส่งพลังให้ทะเลกัน ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง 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 That's cute. ขอให้คนคนนั้น That's กุญ cute. แจนำทาง Séverine, my girl. Eléa, tout, my girls. Je vais laisser le générique parce que j'aime bien le générique. J'aime bien comment c'est fait. Je sais pas pour vous, mais moi ça me fait vraiment beaucoup penser à le montage de Heartbeat de BTS. Vous savez, le clip, le MV, avec les montages de ciel et tout, ça me fait penser un peu à ça. Mais de ce qu'on voit dans les images, ça a l'air vraiment beau. Hein. Forest green. La forêt verte. Hein, genre chaque épisode on va avoir une couleur? Chaque épisode on va avoir une couleur. Là, le premier épisode on a eu bleu, là on a vert. Est-ce que... J'allais dire, est-ce que ça va faire les couleurs du drapeau LGBT, mais je pense pas que le drapeau il commence comme ça. Je crois que le drapeau il commence par le violet ou il finit par le violet. Sorry. My bad, je mettrai les informations du coup en montage parce que du coup je suis pas sûre. Mais bref, c'était juste une petite info comme ça. 1, 2, 3.มึงเลิกตามกูได้ปะกูบอกแล้วว่ากูไม่อยากคุยกับมึงอะ แต่กูอยาก กูจะตามมึงไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะอยากคุยกับกู Ça rappelle pas des choses ça? วายกระจอกนึกว่าจะแม่น ยิงออกเฉย อะไรของมึง ยิงข้างนอกได้คะแนนเต็ม มึงดูที่เป้าดิ ยิงขอบๆเนี่ยนะ ได้10กฎโลกนี้ไม่ง่ายไปปะวะ อะไรของมึง ยิงตรงกลางอะง่ายใครก็ทำได้ ยิงตรงขอบอะมึงเบี้ยวนิดเดียวมึงได้0คะแนนเลยนะเว้ย เดี๋ยวกูทำให้ดูว่ามันง่ายวันนี้ C'est intéressant en vrai de voir que les différences qu'il y a dans le monde. Déjà il y a le truc avec la bière et le vin. Ça veut dire 2.
le centre, c'est moins de points que le bord quand tu fais des cibles. นี่ไงเป็นไง ถ้ากูแข่งกฎนี้นะ กูได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วเว้ย โอ้เฮียไปตรงไหนวะ สวัสดีปะกรณ์รุ่นนี้เป็นตากล้องเหรอ เวลางานอยู่ไม่อยากคุย เดี๋ยวถ่ายกูก่อนดิ ทำงาน ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอ้า นี่มึงมาด้วยเหรอ กูคิดว่ามึงจะไม่มาแน่ๆเห็นแอมบอกมึงจะไม่มา พอดีเปลี่ยนใจอะแล้วนี่มึงได้คุยกับไอ้ทันยัง Non. ยังเลยวะไม่รู้เป็นเฮียอะไร แม่งไม่ยอมคุยกับกูอะมันยังโกรธมึงอยู่ชัวร์แต่ก็ไม่แปลกหรอก มึงไปทำเฮียกับมันซะขนาดนั้นอะฮะ กูเนี่ยนะทำอะไรวะ โอ้โห นี่มึงยังจะกล้าลืมอีก ก็มึงไปแย่งจีบคนที่มันชอบไง ไม่พอนะเว้ย มึงยังได้คบกับเขาอีกอะนี่เป็นกูไม่เผาผีมึงเล่า Disons que c'est quelque chose qui... Ouais, c'est compliqué. Il faut se retirer à des moments. C'est ton pote, tu dois te retirer. ลาเต้เย็นแก้วหนึ่งครับ Il a combien de travail? เดี๋ยว วันนี้มึงหนีกูไม่ได้แล้วนะ กูเป็นลูกค้านะ คุณลูกค้าครับ ผมทำงานอยู่ ขอไม่คุยเรื่องส่วนตัวในเวลางาน งั้นขอแค่คำถามเดียว เชื่อเรื่องตายแล้วเกิดไหมปะ เชื่อ ทำไมเชื่อ ก็ผมเขียนบท ผมก็ต้องเชื่อทุกอย่างไว้ก่อน แล้ว Tu peux être scénario et croire en มี rien. คน Hein. อื่นปะ ไม่บอก เฮ้ย อยู่กันสองคนแบบเนี้ยคุยกันเรื่องมันไม่เป็นหูใครหรอก มึงมีอะไรอยากบอกกูปะความลับที่มึงบอกคนอื่นไม่ได้อะกูพร้อมรับฟังนะเว้ย ความจริงก็มีแหละ J'ai un... Si je pouvais être dans un animé ou je sais pas dans un cartoon, j'aurais eu la petite lampe là, genre je viens d'avoir une idée. Est-ce que attendez, parce que en vrai la raison officielle pour laquelle genre Tess et Ton se parlent pas, c'est parce que Tess aurait dragué une meuf que Ton aurait eu des vues et tout. Mais est-ce que ça serait pas plutôt genre un truc du genre Ton qui a des sentiments pour Tess et en fait du coup ça l'a énervé que Tess puisse en draguer une autre personne, je sais pas trop quoi. Ça se trouve je vais trop loin et c'est juste moi qui cherche des BL, des couples gays là où il y en a pas. C'est possible aussi. Mais je sais pas, c'est une idée qui m'a sur le pupiné. Bref, 1, 2, 3. มาเลยเพื่อน กูทำงานที่นี่วันแรกรสชาติจะแย่หน่อยนะ เฮียปกรณ์ นานจังวะ Oh, he's here. โหกว่าจะมา นานจังวะ กูหิวแล้วเนี่ย โทษทีว่ะพอดีมีคนมาวุ่นวายนิดหน่อยอะแต่ ช่างมันเถอะสั่งข้าวดีกว่า เดี๋ยวแล้วที่มึงไปขายบทอยู่26 Picture อ่ะ พี่เขาว่าไงบ้างวะ คือแบบมันแบบว่า แบบว่าบทผ่านแล้วไง มึงงงอะไร ก็บทผ่านแล้วไง กูช่วยคุยมาให้ เดี๋ยวคือตอนนี้กูงงไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้ทัน นี่มึงรู้จักกับคนในบริษัท26 Picture ตอนไหนวะ อ๋อ ลืมแนะนำตัวไป กูชื่อเทนนะ เป็นลูกเจ้าของบริษัท26 Picture
แล้วก็เป็นเพื่อนกับไอ้ทันตอนมัธยมด้วย ฮะ เดี๋ยว มึงมีเพื่อนเป็นคนใหญ่คนโตแบบเนี้ยทำไมมึงไม่บอกพวกกูวะ ไม่มึง Comment flex ไม่สนิทเลย เฮ้ยสนิทจะตาย เฮ้ย กูอะชื่ออัพนะ ชื่อจริงชื่อปรีดา เพื่อนๆเรียกกูว่าอัพปรี กูอะถนัดเขียนหนังตลกมาก มึงอยากได้อะไรโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามึงบอกกูเซียน เฮ้ย ส่วนกูอ่ะชื่อกูกูถนัดเขียนบททุกแบบทุกแนวเลยนะเว้ย แล้วพวกมึง3 คนรวมตัวกันได้ไงเนี่ย ให้กูเล่าเลยนะ โคตรยาว ง่ายๆเลยแล้วกัน คือพวกกูเนี่ยบังเอิญเอาบทไปขายบริษัทหนังพ่อมึงตอนปี 1 จากนั้นเนี่ยพวกกูก็รวมตัวกันมายาวๆเลย ใช่ พวกกู3 คนอ่ะพยายามปั้นบทไปขายที่บริษัท26 Picture เว้ย แต่ก็โดนปัดตกทุกรอบเลยอ่ะ นี่คงเป็นรอบแรกเลยมั้งที่เขาสนใจบทพวกกูอ่ะ เนาะ เฮียน้ำตาจีไหล มา ชน C'est mignon เด็กแรกที่เราผ่านเว้ย d'avoir des amis qui partagent le même hobby que toi. มึงอะเอาเหยือกไปเลย มา ชน นั่งทำไรล่ะทนดิ ฝากตัวยาวๆนะครับ คนเขียนบท Mais en vrai, j'ai l'impression qu'ils ont modifié le scénario de base. Hein. Parce que dans le premier thriller, je crois que les deux, ils étaient ex. Qu'on a vu pour Vice Versa.ขึ้นมา เดี๋ยวกูไปส่ง ดึกขนาดนี้แล้ว ไม่มีแท็กซี่หรอก เฮ้ย กูขอโทษ ที่กูเคยทำเหี้ยกับมึงไว้อะ หมายความว่าไง ไอ้ปกรณ์ปาโมเล่าให้กูฟังหมดแล้วเว้ย เรื่องที่กูไปแย่งคนที่มึงชอบอะ มึงเลิกตามกูได้ละ นี่กูพยายามขอโทษมึงอยู่นะ Ça se voit, c'est pas cette raison-là. มึงแม่งไม่รู้เรื่องเฮี้ยอะไรเลยอะมึงโง่ต่อไปจนตายอะมึง เฮ้ย Ça se voit, c'était pas ça. Ça se trouve, ma théorie, elle est bien là. Ils avaient des sentiments l'un pour l'autre. Enfin, plutôt. พี่ Ou du moins. ผมว่าไงไอ้ปกรณ์ก็ใช่คนที่ผมตามหาว่ะ ผมมีเซนส์ว่ามันน่าจะข้ามโลกมาเหมือนกับเรา แต่ยังไม่กล้าบอกความจริง ทางที่ดีนะ พี่ว่าเราอะลองไปเช็คดูให้ดีดีกว่า ว่าเขาอะข้ามโลกมาเหมือนกับเราไหม ถ้าเกิดไม่ใช่ เราจะได้ move on แล้วก็หาคนอื่นซะ เชื่อพี่ดิ เฮ้ย น้อง พี่ขอไฟให้มันแบบชมพูมากกว่านี้ได้ไหมได้เลยครับพี่ เยี่ยม อ้าวน้อง เฮ้ย มานั่งก่อนโหเฮ้ยนี่มาเพราะอยากมาดูไฟสีชมพูที่พี่ทำใหม่ใช่ป่ะ อย่างสวย เปล่าพี่ ผมมาหาไอ้ทันอ่ะ มันมาทำงานป่ะพี่ ไม่มา เห็นมันบอกว่าบทหนังมันขายผ่านแล้ว เลยขอเวลาไปพัฒนาบทกับเจมส์ เราไปที่ไหน พี่รู้ว่า ไม่รู้เลยว่ะ แต่ก็น่าจะที่ต่างจังหวัดนะเงียบๆอ่ะ เห็นมันทำแบบนี้เป็นประจำเลย เฮ้ย แล้วก็ไม่ต้องโทรหาพวกมันนะ เพราะว่ามือถือพวกมันน่ะ อยู่ที่พี่หมดแล้ว แม่งติดแดกกัน บอกไม่อยากให้ใครรบกวนเวลาเขียนบทพวกมัน Je sais pas si je pourrais vivre sans téléphone. Hein. ว่าปกติอะมันเก็บตัวแบบนี้นานแค่ไหน
ไม่น่านานนะ ประมาณ1 เดือนอะ 1 เดือน Ah, mais moi, il est passé vite, hein. มึงรอใครโทรมาเนี่ย โอ้ กูผ่านมาเยอะไอ้เพื่อน มึงโดนเขาเทแล้ว มาชนแก้วดีกว่า เฮ้ย มึง ตรงนั้นใครหาเรื่องเหรอ ไม่ใช่เว้ย โจทย์เก่ามึงไม่ใช่เรื่องไงเทส ใครวะ นี่มึงจำแอนนาไม่ได้หรอ แฟนเก่าคนที่มึงเคยขิงพวกกูนักขิงพวกกูหนา ว่าตอนมัธยมอ่ะ มึงไปแย่งคนอื่นเขามาไง คนนี้เหรอ แอนนาคนนี้เลยเนี่ยคนนี้เลย นี่มึงยังจะกล้าลืมอีก ก็มึงไปแย่งจีบคนที่มันชอบไง กูเหรอ เทส อ้าวแอนนา เป็นไง สบายดีป่ะ ก็โอเคดี เทส เราคุยกับทันมาแล้วนะ คุยอะไรอ่ะ ก็เรื่องที่เราบอกเลิกเทสอะความจริง เราเห็นแก่ตัวเองแหละ เฮ้ย แอนนาไม่ผิดเลยเว้ย เราต่างหากที่รู้ว่าทันชอบแอนนะแต่ก็ยังไปทำแบบนั้นนะ ฮะ ไม่ใช่หรอ เปล่า ทันไม่ได้ชอบเรา ทันชอบเทสต่างหาก J'avais pas dit. J'avais pas dit, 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 j'avais pas dit. Oui, je suis là-dedans, je suis désolée, mais je suis trop contente. J'en avais pas. En vrai, ça se trouve, les gens ils sont en mode ouais. Ça se trouve, les gens en commentaire là ils vont me dire non, mais moi j'avais deviné depuis le début et tout. Ça se trouve, c'était cramé, hein. Mais moi je suis contente quand même, je l'ai dit. Vous savez, je l'ai dit quoi. Ouh bref, 1, 2, 3. Yes! นี่ต่างหากเหตุผลที่เราบอกเลิกเทส นอกจากเราจะเข้ากันไม่ได้ เรารู้สึกผิดกับทันน่ะ อ่ะ พี่เลี้ยง เห็นนั่งเศร้าคนเดียวมานานแล้วอกหักอ่ะ ก็ไม่เชิงหรอกพี่ แค่ช็อกกับความจริงบางอย่างอะไอเราก็คิดว่าหนีหน้าเรา เพราะว่าข้ามโลกมาเหมือนกัน ที่ไหนได้ แค่ชอบไปเทส เฮ้ย เมาปะเนี่ย พูดอะไรวะ งงไปหมดแล้วอะ นั่นดิพี่ โทษทีครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม่งเอ้ย มึงขอเพลงไหมล่ะ เผื่อฟังแล้วมันจะดีขึ้นอ่ะ เอาปะลองดู ลองดู ถึงทุกคน ผมชื่อทะเล ตอนที่ทุกคนได้อ่านจดหมายนี้ ผมคงหมดหวังกับโลกเดิมแล้ว ลาก่อนสำหรับทุกอย่าง นี่ชื่อเพลงเหรอวะทำไมมันยาวขนาดนี้ พี่ป้องเอ็น อ้าวพวกมึง มาพอดีเลย มานี่มึงมาดูเพื่อนมึงก่อนเนี่ย มาช่วยปลอบมันหน่อยท่าทางไม่ไหวแล้วเนี่ย ปอบไรไรมึงอะดูดิโอ้ยโอ้ยทันโน่นเลยยังไง มาโน่นแล้ว
มันใช่ทันแน่วะ ของมันนั่นแหละ แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะเว้ย แม่งขี้เก๊กกว่าเดิมอีกนะดูดิ กว่าจะกลับมาได้นะทัน เฮ้ย เวทีว่างพอดี และกีตาร์มึงก็วางไว้อยู่ที่เดิมด้วย มึงขึ้นไปร้องเลย เออ มึงเล่นหายไปเป็นเดือน รู้ไหมกูคิดถึงเสียงเพลงงงมึงขนาดไหน ไป Ok, là c'est bon, ils ont changé. En fait, c'est pas Tylee, c'est Pwen. Pwen. บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ท้องฟ้า ไอ้ทำร้องเพลงเพราะตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอเรื่องร้องเพลงเพราะอ่ะ กูว่าอย่าพึ่ง กูแค่สงสัยว่า เพลงเนี้ย เพลงใครวะ กูไม่เคยได้ยินเลย เฮ้ยหรือมันแต่งเอง La voix de Nanan, elle est. ไม่รู้จะพูดมันอย่างไรแต่หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน Jimmy Sphere! ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอคือเรื่องมหัศจรรย์ มึงไม่ใช่ทันใช่ปะ แดดมิตรภาพข้ามโลกเว้ย จอน เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย J'ai un problème technique. Comme si c'était pas prévisible déjà. Donc désolée pour ce petit imprévu. En fait, mon ordi s'est éteint. Encore une fois, et j'ai dû attendre je sais pas combien de temps pour qu'il se rallume. Enfin bref, c'était très compliqué. Je suis même pas sûre que la capture d'écran que j'ai fait pour la première partie de Vice Versa soit enregistrée. Donc je vais devoir réenregistrer préalablement comme je l'ai fait dans ma dernière vidéo réaction. Donc désolée pour ça. Je vais faire en sorte que mes captures soient bien et qu'elles fonctionnent bien pour le reste de l'épisode. Du coup, voyons. Ok, donc normalement, ça devrait fonctionner. On y croit. Alors, hop. Partie 2 de Vice Versa. C'est parti. 1, 2, 3. Franchement, j'espère que je vais pouvoir bien synchroniser pour la première partie parce que du coup... โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริด Parce que ชี du วิต coup, ที่ voilà แตก quoi. ต่างแต่มีคลาสได้เหมือน On กั va น baisser un peu. นีเวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ Canon Printer มือใคร Il y a ก็ใช้ง่าย des nouvelles pubs, hein. อะไรนะ ที่ยังเขียนบนไม่เสร็จเนี่ย เพราะให้ทันรถชนเหรอ เออดิ วันนั้นแม่งขับรถไปซื้อของเว้ย เจอแมวตัดหน้า ดันรักแมวไม่รักชีวิตตัวเอง มันก็เลยเบี่ยงไปชนเสาไฟฟ้า Il faut protéger les animaux. หลายวันนะเว้ย ดีแค่ไหนที่มันรอดมาได้เนี่ยใช่ไหมเพื่อน แล้วพอมันหายดีนะ พวกกูสองคนก็เลยรีบกลับมากรุงเทพกลัวพ่อกับแม่มันเป็นห่วง เออ เฮ้ย กูขัดจังหวะแป๊บนึงพอดีกูกำลังทำค็อกเทลสูตรใหม่ของร้านว่ะ อยากหาหนูทดลองชิม มีใครสนใจปะ ผมกูไปก่อนไอ้อัพ มึงไม่ใช่ทันใช่ปะ
มึงพูดเรื่องอะไร เพลงเรื่องมหัศจรรย์อะไม่มีบนโลกนี้ มันเป็นเพลงจากโลกของเรา Comment se reconnaître? มึงรู้ กูก็เหมือนมึงอะตายแล้วก็ข้ามโลกมาเหมือนกัน เชี่ยจริงดิมึงก็ข้ามมาอีกโลกเหมือนกันเหรอวะ เออ โคตรดีใจเลยสัส C'est trop mignon. Il est trop mignon. เฮ้ย J'aime trop le sourire de Jimmy. แล้วนี่ มึงเป็นอะไรตายมาวะ กูเมาแล้วก็ขับรถชนเนี่ย พอตื่นขึ้นมานะ กูก็มาอยู่ในร่างนี้เนี่ย กูทำอะไรไม่ถูกเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขับโลกเดิมได้ยังไง เออ กูเข้าใจ มันมีวิธีอยู่ แต่มันมีเงื่อนไข เดี๋ยวกูจะอธิบายให้มึงฟัง ไว้ว่างๆก่อนแล้วกัน เออ แล้วที่โลกโน้นอ่ะ มึงทำอาชีพอะไรวะ กูเป็นนักแสดง จริงดิเฮ้ย มึงอยู่ค่ายไหน GGN เฮียใช่เล่นนะเนี่ยมึง ชื่ออะไรวะเผื่อกูรู้จัก ไม่บอกอ่ะ Oh. ที่ตึก โอ้โหเล่นตัวเพื่อ ดังมากมั้งมึงอ่ะ ก็พอตัว เอาเป็นว่านะเว้ย มึงอ่ะเรียกกูว่าทันแล้วกัน แต่ว่าเจ้าของร่างเนี่ยให้มึงเรียกว่าประกรณ์มึงจะได้ไม่ต้องสับสน Ouais. Mais de manière, en vrai, tout le monde l'appelle Teun, donc bon. ว่าแต่มึงอยู่โลกนี้นานยังวะ ประมาณเดือนกว่าๆถึงจะยังไม่นานนะเว้ย แต่มีอะไรอ่ะ มึงถามกูได้นะเว้ย กูพอตอบได้ งั้นกูถามเลยแล้วกัน ว่ามา ถ้ากูอยากหาข้อมูลนะมึง เออ กูจะหาได้จากเว็บไหนวะ มึงถามแบบเนี้ย มึงหา Google ไม่เจอใช่ปะในโลกเนี้ยเขาใช้เว็บชื่อว่า Google แล้วถ้ากูอยากเป็นนักแสดงอะ มึงห้ามไปตึก GGN นะเว้ยเพราะที่โลกเนี้ยตึก GGN อ่ะเขาขายของเล่น เออ ถ้ามึงอยากเล่นหนังอ่ะ มึงต้องมาค่ายพ่อกู26 Picture ซึ่งก็ไม่ใช่พ่อกูหรอก พ่อเจ้าของร่างอ่ะ Ils sont trop mignons. Ils sont adorables. I love them already, you know? แล้วถ้าเกิดวันหนึงกูมีปัญหามึง กูจะพึ่งใครได้บ้างวะ กูไง เออ ดีใจเว้ยที่เป็นมึงอะงั้นคืนนี้เรามาฉลองกัน Mais du coup, est-ce que Poen l'a reconnu, genre, dans le vrai monde? Je sais pas si ça avait son prénom, hein. De la scène qu'on a vue là, des signes. Quand j'ai dit, ils sont bien bâtis. J'ai dit, ils sont bien bâtis, wesh. Ils ont des pecs et tout là. Dommage. En vrai, tu peux quand même faire des choses même s'il a toujours son pantalon.
เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอทำไมมึงมานอนที่นี่อ่ะ ก็เมื่อคืนน่ะมึงเมาเละเทะเป็นหมาเลย กูก็เลยพามาส่งคอนโดไง ก็ทำไมวะ กูยังไหว โอ้ไหวก็แย่แล้วลุงเดี๋ยวกูไปส่ง ยัง กูจะอยู่ฉลองกับมึงบอกตรงนะ กูโคตรดีใจเลยที่เจอมึง โอ้ยกูเจ็บ Ils sont mignons. มึงยืนดีๆดิเดี๋ยวกูจะได้พากลับ ใช่ กลับโลกเรากันว่าแต่มันต้องทำยังไง Waouh, ok, ça bug. 1, 2, 3. ไงวะ Waouh, mon ordi il bug. C'est un truc de malade. 1, 2, กลับโลก 3. เรากันว่าแต่มันต้องทำยังไงวะถ้าจุ๊บจะได้กลับวะ Je crois que mon ordi il est en train de mourir. Hein. Oh. Attendez, j'ai raté quoi? ว่าแต่มันต้องทำยังไงวะถ้าจุ๊บจะได้กลับ Faut rentrer sur son bracelet. C'est trop méchant. Oh. C'est ไม่ trop เห็น cute. จะได้กลับเลยอะไหนลองอีกที Waouh. อ้าวแม่งไม่เห็นได้กลับเลย Il a trop voulu regarder des Disney. Hein. Mais du coup, ce que je dis, c'est que peut-être qu'il faudra que je change mon ordi. Parce que, ben, il est en train de vraiment de rage quit. คุณว่าทำไม่ดีเยอะ แต่นึกไม่ค่อยออกแล้วอะ Comme par hasard, l'excuse, elle est vite fait. Hein. มึงนึกไม่ออกก็ดีละ ทำไมอะหรือว่ากูทำไม่ดีไม่ร้ายมึง ไม่ใช่เว้ย แต่ถ้ากูทำมึงอะก็ไม่แน่นะ คนลุก แล้วมึงจะพูดทำไมตั้งแต่แรก หิวละ มีอะไรกินปะเมื่อคืนนะห้องนี้แม่งร้อนชิบหาย เฮ้ย ขนมปังในโลกนี้เป็นรูปกลวยแปลกตาดีว่ะ แต่กินกับอะไรก็สะดวกดีนะเว้ย ไอ้ทัน กูถามจริง มึงชื่อจริงชื่ออะไรวะ ให้ถ่าย โอ้ขนาดชีวิตกูเองกูยังทายไม่แม่นเลย จะให้กูไปทายอะไรชีวิตคนอื่นวะ อ่ะ กูใบ้ให้ แม่กูตั้งชื่อเล่นกูตามตัวละครจากหนังเรื่องหนึ่ง เป็นหนังที่ฉายในปีเดียวกับที่กูเกิด ซึ่งคือปีเดียวกับมึงใช่ปะ ใช่ ปี41อ๋อ ชื่อแจ็คปะปีนั้นไททานิกดัง มั่ว งั้นก็โรส ไม่ใช่เว้ย หรือว่าที่มึงไม่บอกชื่อกูเนี่ยเพราะแม่มึงชอบดูเรื่องนี้แน่เลย2499เด แดงบ้านมึงดิ Pourquoi ça bug? Non! Waouh! Je suis désolée, mon ordi bug. Oh là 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 là. Je sais, c'est peut-être le moment que je puisse en racheter un autre. S'il te plaît, est-ce que tu peux pas tenir au moins jusqu'à la fin de ma réaction, please? Please, please, please. 1, 2, 3. Waouh, ça bug. Oh là là. 1, 2, อ้าวไม่ได้ฉาย 3. ปี41 แต่กูว่าชื่อแดงเดเล่ก็เท่นะเว้ย มึงไม่เคยได้ยินประโยคเด็ดของหนังเรื่องนี้เหรอวะ Vous voyez, ça bug. C'est chiant, ça. Pourquoi tu bugs? Wow. What are you going to do? เป็นเมียเราต้องอดทน Attends, quoi? Pour être ma femme, tu dois endurer? C'est pas une phrase de...
Ouais, j'ai déjà entendu cette phrase. Waouh, ok, déjà ça bug. J'en ai marre, j'en ai marre. Est-ce que je vais réussir à faire ma réaction vidéo? Vous le saurez dans une prochaine... Vous le saurez dans le prochain épisode. Oh là là. Un, deux, trois. กูรู้นะ Oh. Est-ce que ça a arrêté de bugger? Oh, pourquoi ça bug? Ok. Un, deux, trois. เป็นเมียเราอะต้องอดทน กูรู้นะ พูดธรรมดาก็ได้มั้งต้องยืนหน้าขนาดนั้น Ils ont vraiment une très bonne กูเห alchimie. มือน Hein. ไส้ แค่นี้ไม่สะเทือนกูหรอกครับ มึงรู้ป่ะกูเจอมึงที่โลกนู้นนะประโยคแรกที่กูจะทักอะคืออะไร คือ ไอ้แดง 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 แดกเงียบๆเลยมึงอะ Ils sont mignons. Ils donnent faim. เขาบอกให้มันเรียกแท็กซี่ตรงนี้อะไหนวะแท็กซี่ไม่เห็นมีเลย ถามจริง มึงอยู่คอนโดต้องหรู ไม่มีรถขับหรือไงวะ มีแต่รถมันซ่อมอยู่อะไอเทสเจ้าของร่างแม่งใช้รถระยำมากอะ ตุกๆไหมคะพี่ หนูคิดไม่แพงหรอก ไปเจริญกรุงเท่าไหร่น้อง หนูไปให้ฟรีเลย ถ้าพี่คนเนี้ยยอมไปกินข้าวกับหนู ชอบอ่ะ Elle est mignonne. เออ Un peu too much, mais mignonne. ไม่เป็นไรดีกว่าน้อง พอดีพี่มีแฟนแล้วอะ แหม ไอ้มุกปฏิเสธแบบเนี้ยนะ หนูใช้มาบ่อยแล้วพี่ ถ้าพี่มีแฟนจริงๆอ่ะ ไหนอะแฟนพี่ นี่ไง แฟนพี่ เชี่ยอะไรเนี่ยทัน เฮ้ย ไม่ต้องปิดเขาแล้วมึง พี่กับมันเป็นแฟนกัน เราคบกันมาตั้งนานแล้ว กับอีกแค่จับมือแค่เนี้ยนะ ใครๆก็ทำได้ป่ะพี่ แน่จริงอ่ะ หอมแก้มแฟนพี่ให้หนูดูหน่อยดิ Ouais. Il y a quelque chose. เชื่อแล้วไปเดี๋ยวหนูลดราคาให้พิเศษเลย ขอบคุณครับ เห็นไหม เชื่อกูแต่แรกก็จบแล้ว แหม Mais il n'y a aucun filtre là, Je suis choquée de la proximité qu'il y a entre les deux là. Ils sont même pas encore en couple et tout, mais il y a ก déjà. อดแน่นๆนะพี่รถหนูมันแรงอ่ะ ถ้าพี่กลัวก็กอดกันก็ได้นะ หนูไม่ติดหรอก ได้ครับ เราก็แค่กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มนี้นะ เผื่อว่าเราจะหากุญแจนำทางได้ง่ายขึ้น กูขอให้พี่เขาจับปูนิชัยให้มึงนะ เช่นกัน C'est parti pour la partie 3. 1, 2, 3. Mais c'est bizarre quand même que, en vrai, là, depuis tout à l'heure, j'ai pas l'impression qu'il y ait des pubs. Pourquoi tu bugs? J'ai dit tu bugs pas en fait. 1, 2, 3. Je disais depuis tout à l'heure, il n'y a pas de pub. C'est bizarre. Peut-être aussi. Pourquoi tu bugs? ยาดม Black Inhaler Peut-être que c'est parce qu'il y a beaucoup de placements de produits. Genre, ils ont beaucoup de partenaires. Du coup, pas de pub. Ouais, est-ce que vous... Non, est-ce que vous voyez que ça... Ouais, bah oui, vous voyez que ça bug. ชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย Pourquoi tu bugs? Active and Yaris Urban Active On va attendre un peu parce que je sais pas ce que mon ordi a.
Je suis vraiment désolée pour tous ces problèmes techniques, hein, mais on finira par réussir. Hein. On va réussir. On va aller jusqu'au bout de cette réaction. Ok? 1, 2, 3. Ouais. ชีวิตสนุกให้หยุดของยาก Oh là là, les sous-titres. Eh, franchement, si c'est pas les sous-titres. Je veux pas du coréen. Je veux du français. Please. French. Thank you. Ok. Oh my god, il va vraiment dire cette phrase-là devant lui. 1, 2, 3. Attends. Mais ils cherchent toujours. Mais bien sûr, c'est Sotus. Ça veut dire que toutes les semaines ils vont changer. La semaine dernière c'était Together, là c'est. Du coup là c'est Sotus. 1, 2, 3. J'aime bien les références. Comment ils savent que ça change à chaque fois? มีขารหัสลับด้วยว่ะนึกว่าหนังสายลับ โหดมากขึ้นมา ดุจังวะ Je me demande vraiment si Jimmy il a des. Enfin, c'est Jimmy. Si Poen. Il a des sentiments pour Taylor. เข้าใจแล้วพี่ คือผมต้องฝันถึงที่ที่หนึ่งแล้วไปสถานที่นั้น ผมถึงจะได้กลับโลกเดิม ถูกต้องจ้ะ เก่งมากสลออยากให้ระบบจับคู่ที่เพิ่งคิดคนเสร็จอะแมทพี่กับน้องเหลือเกิน เดี๋ยวนะพี่ ระบบจับคู่อะไรอ่ะ นี่ไงนี่เราก็แค่กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มนี้นะ มันก็จะไปจับคู่ว่ามีใครชอบไม่ชอบอะไรเหมือนกันบ้าง เผื่อว่าเราจะหากุญแจนำทางได้ง่ายขึ้น งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมให้ก่อนนะ ส่วนทางนี้ มีอะไรเนี่ย ก็ถามพี่ได้นะ Et du coup, tout le monde voit. Tout le monde voit. Ten. Et pas Poen. Genre, tout le monde voit Nanon et pas. เชี่ยมีถามถึงผู้กำกับที่ชอบด้วยวะ Et pas Jimmy. เอาใครดีวะ ตอบไปเถอะมึง เอาจากหนังที่มึงชอบอ่ะ มึงชอบผู้กำกับเวสแอนเดอร์สันปะ ชอบ จริงปะเนี่ย แล้วชอบหนังเรื่องไหนของเวสมากที่สุด The Grand Budapest Hotel ใจตรงกันเป๊ะทำไมถึงชอบวะ แค่ชอบอ่ะ แล้วมึงเคยดูเรื่อง Her ปะของ Spike Jonze อะ เคยดิ ชอบเหมือนกัน C'est trop mignon, ils ont des similarités. แล้วมึงชอบเพลง Love ของ Paradox ปะ ไอเพลงที่มันร้องว่า โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ กูเข้าใจถูกใช่ปะ เป๊ะเธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบา ชอบเหมือนกัน เชี่ยใจคอมึงกะจะชอบเหมือนกูหมดเลยเหรอวะ เปล่า กูแค่ตอบเอาใจมึงอะเห็นมึงดูดีแล้วเวลาที่กูตอบว่าชอบอะไรเหมือนกัน เหมือนมึงปักใจเชื่อเลยว่า กูเป็นกุญแจนำทางมึงอะ สัตว์ Ah, je pensais que c'était vraiment. N'empêche, ils remplissent même pas sur des vraies feuilles, c'est des trucs en plastique, wesh. งั้นเดี๋ยวไว้ประมวลผลเสร็จเมื่อไหร่นะ พวกเราก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าใครมีโอกาสเป็นกุญแจนำทางของเราได้บ้าง
เดี๋ยวพี่นัดให้ไปเจอแล้วกันเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ งั้นก็แยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตกันเนาะ กูขอให้พี่เขาจับผู้คนที่ใช่ให้มึงนะ เช่นกัน ขอให้มึงเจอคนที่ใช่เหมือนกัน ไว้เจอกัน Pourquoi il faut que vous restiez ensemble, wesh? Why? Ils sont en mode dramatique, on va se quitter et tout, mais vous pouvez quand même rester amis, non? J'aime bien son costume. Pourquoi ils ont pas de feuilles, c'est des trucs transparents? มึงยืนทำอะไรอยู่วะ รีบๆลงมาเรียน เร็วๆงงอะไรมันวะ Un ascenseur. Un ascenseur. Un ascenseur. Un toboggan. Un toboggan à l'université.มึงกูว่าจะถามนายทีละทำไมไม่เห็นมีใครใส่ชุดนักศึกษากันเลยอะ มึงไปอยู่โลกไหนมา เขายกเลิกบังคับใส่ชุดนักศึกษาทุกมหาลัยมานานแล้ว ไม่วะ เสื้อผ้าไม่เกี่ยวอะไรกับการเรียนสักหน่อยดีแล้วที่ยกเลิกไปอ่ะ เฮ้ยพวกมึง คะแนนผลสอบกลางภาคออกแล้วอ่ะ Il y a un truc qui me tire les pipines. Qui me tire les pipines. En vrai, j'ai l'impression, peut-être que c'est des suppositions que je fais et que c'est pas, voilà, c'est pas le truc, mais peut-être que chaque épisode, on va avoir une espèce de critique des choses qui vont pas dans la société en général, parce que on sait que par exemple nous on a l'habitude dans l'université, l'école et tout, on n'a pas forcément eu d'uniforme, on n'a pas d'uniforme, mais en Thaïlande il y a l'uniforme qui est de mise, et c'est une manière en fait pour le drama de dire que ça devrait peut-être être aussi aboli, genre la loi comme quoi on devrait avoir des uniformes et tout, comme il y a eu l'espèce de pic dans le premier épisode par rapport au mariage. Je pense que c'est le même genre de truc en fait. C'est mon avis. 1, 2, 3. เป็นไงวะ กูไอ้คิตะรอดฉิวเฉียดเลยว่ะ แล้วของกูอะ เดี๋ยวดูให้ โอ้โห ไอ้เทส ยังเอา ที่หนึ่งเหรอวะ 2 เต็ม 30จ้ะ เชี่ยเทสทำไมมึงโง่ขนาดนี้วะ เพิ่งรู้ตัววะ ไงไฟนอลก็สู้ๆอ่ะ อาจจะพอมีว่ะ แม้ว่าจะลิบหลีอะนะ ฮัลโหลครับพี่ดน MDR, t'es en cours et t'es au téléphone? จับคู่เสร็จแล้วเหรอพี่ Ok. Comme par hasard, Poen... Ah, non, c'est pas Poen, c'est Poen. Poen va venir. Moi, je l'appelle Poen et pas Ton parce que voilà.มึง C'est beau, vraiment. แน่นะทำไมผมรู้สึกไม่แมทช์คู่ผมเลยอะ อยู่นิ่งๆ มองตากู Wesh. Il y a trop de rapprochements aussi vite comme ça là.
J'ai oublié ce que je voulais dire. Ah oui, voilà. Waouh, désolé, hein, franchement, mon cerveau, il fonctionne plus trop bien. Je disais, l'environnement dans lequel ils sont est super beau. Genre, les paysages et tout, c'est genre super, super beau. Ils ont mis les moyens de ce niveau-là pour GMTV, genre pour montrer, entre guillemets, que c'est un univers différent. Mais genre, toute la verdure qu'il y avait dans l'épisode, dans la partie 3, là, c'était trop beau, avec l'escalier blanc et tout. J'ai vraiment aimé. 1, 2, 3. La partie 4. อร่อยไก่ได้ทุกที่สั่งเลย Ça donne trop envie de manger. Application J-Dent 3 in 1 ยาสีฟันจากจุฬาเฮิร์บ M-Card Application สมัครสมาชิกรับสิทธิพิเศษมากมายได้ทันทีเลแลกสุกส่งตรงจากฟาร์ม มึงเป็นไรเนี่ย Pourquoi c'est toujours en coréen Attendez. 1, 2, 3. มึงเป็นไรเนี่ย Est-ce que t'es habillé en vert peut-être, je sais pas. อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่ง ก็กูกลัวมันต่อยอะ Pas à se rapprocher comme ça. ๆ มองตากู ไม่ต้องมองมัน เห็นไหมมันไปแล้วเนี่ย ขอบใจกูยัง ขอบคุณครับพ่อคนเก่ง วันหลังถ้ามึงเจอพึ่งอ่ะก็อยู่นิ่งๆ ถ้ามึงสะบัดอ่ะมันจะยิ่งต่อยมึง อ่ะกูซื้อมาฝาก Placement de produit, on l'attendait celui-là. อยากกินอยู่พอดีเลยอะกินเลยนะ ทำไมกินแค่นั้นน่ะ ไหนมึงบอกอยากกินไง กูไม่อยากให้ร่างไอ้เทสมันอ้วนอะ แหมห่วงหล่อดิ มึงไม่ต้องมาอ้างร่างไอ้เทสเลย เขาเรียกว่าห่วงสุขภาพเว้ย แล้วอีกอย่างนะ เสื้อผ้าไอ้เทสอะเล็กๆทั้งนั้นเลย อันเนี้ยไม่มีน้ำตาล What a way to say that it's not มึงกินไปให้หมดเลย it's healthy for the body, non? Genre, c'est quel genre de manière de dire vas-y, vous avez cette boisson qui est allégée, aucun risque de grossir avec. หยุดเคาะ ไม่ กูจะขอ กูรำคาญ C'est trop mignon. Vous voyez, c'est trop beau. Genre, en plus, genre c'est vraiment vert. Après, je sais pas si c'est juste un filtre pour bien faire ressortir le vert des... Mais vous voyez, c'est trop beau. Je sais pas, ils sont partis où, mais c'est super beau. ไม่รอแล้ว เฮ้ย รอกูด้วยดิ ฮัลโหลครับพี่ดน สรุปผมคู่กับไอ้ทันเหรอ อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ค
คู่ของพวกน้องหาน้องไม่เจออะ ฮะ คู่พวกผมเหรอ MDR คิดว่าคู่กับไอ้ทันซะอีก บ้าพี่จับคู่น้องกับคนอื่น แต่พี่แค่นัดไว้ที่เดียวกันกับทันเฉย Dommage. Mais en vrai, nous on sait tous que c'est qu'ils sont vraiment la clé de l'autre. สรุปไม่ใช่เหรอ ดีใจอะสิ ไม่ได้คู่กูอะ ใครบอก กูว่าถ้า สวัสดีค่ะ เราชื่อส้มนะ เราคู่กับทัน คนไหนคือทันเหรอ We love them, we love them. Oh, ceux qui n'ont pas reconnu, on sait, c'est elles ont joué dans Bad Buddy. Il y a Love, du coup, qui a joué la sœur de Pat. Pas, elle s'appelait comment? Pas, elle s'appelait Pas. Et du coup, la meilleure pote de Pat, j'ai oublié comment elle s'appelle l'autre actrice. Ah, mais en tout cas, on est là. Elles sont là together. 1, 2, 3. C'est bien elle, hein. Je les ai aperçues 2 secondes, mais je suis sûre que c'est bien elle. Oui! Elles sont trop mignonnes! คนกันเอง เรียกเราว่าส้มนะทัน Ah, je suis trop contente de les voir. แต่โชคดีนะ ที่เขามีระบบจับคู่แบบนี้ ได้เจอคนหล่อๆแบบทัน เราไปกันเลยไหมปะไปกันเถอะเร็ว Ils sont trop mignons! ดีมึง MDR, ça me fait trop rire parce que j'ai l'impression qu'ils ont fait ça genre en mode par rapport à Bad Buddy, il a pas eu la meuf qu'il voulait et tout. เปิดแล้วนี่เธอ Trop mignonne. อะไรนะ แค่ค่ะ ก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดีอะช่างเถอะ เราทะเลนะ ยินดีที่ได้รู้จัก J'ai déjà une amie qui parle très très doucement. Ça fait mal la bâche du siècle. ไงมึง เห็นคุยกับเขาสนุกเลยนี่ สนุกแค่เขาคนเดียวอะดิ แย่งกูพูดตลอดเว ส่วนของกูอะนะ ไม่พูดอะไรเลย กูว่าระบบจับคู่แม่งไม่ใช่ว่ะ เช็คแบบ ฮัลโหลครับพี่ดน ระบบของพี่ไม่มั่วแน่นะ ทำไมผมรู้สึกไม่แมทช์คู่ผมเลยอะ Elles sont derrière, elles sont trop mignonnes. นี่พี่กรอกข้อมูลเองกับมือ แต่ผมรู้สึกแปลกๆว่ะพี่ ยังไงก็ไม่ใช่แน่ เอางี้ถ้าไม่ชัวร์พี่พอมีวิธีเช็ค ๆ ยังไงอะพี่ ที่สมาคมเขาเมาส์กันเล่นๆว่า ถ้าคู่ไหนเดินแยกไปในเขาวงกตที่สวนนี้ แล้วบังเอิญเข้าไปเจอกันข้างใน เป็นไปได้ว่าจะเป็นกุญแจกัน ฟังดูแฟนตาซีจัง เชื่อได้เหรอพี่ ก็ยังดีกว่าไม่ลองทำไหมล่ะ En vrai, vous avez rien à perdre. Hein. Vous avez vu, c'est beau. Comment c'est beau. ตื่นเต้นจังเลย เดินพิสูจน์หาคู่แท้ ทัน หวังว่าเราจะได้เจอข้างในนะ งั้นเราแยกย้ายเข้าคนละทางเลยไหม เอาสิ งั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้นะ บ๊ายบายทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปทางนั้น งั้นกูเอาทางนี้นะ โชคดีมึง โชคดี C'est super beau. Franchement,
le ralenti, genre... De manière, j'étais sûre que c'était pas... Elles sont mignonnes, elles sont cute. Ah, elles sont trop mignonnes. Oh, on est là, Girls Love Forever, like, yeah, yes, girl, yes, yes, yes.เหมือนเจอกับแสงที่ช่วยส่องมาให้เห็นทางทำฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิม Yes, thank you. ร่วมสนุกท้ายซีรีส์โดยทวิตฉากประทับใจ Va voir le ซีรีส์ที่ออกอากาศ preview แต่ละสัปดาห์พร้อมเหตุผลสั้นๆ และ Hashtag Yamaha X Vice Versa EP 2 Hashtag Grand Filano Hybrid ผ่านทาง Twitter ข้อความที่โดนใจทีมงานรับของรางวัลจาก Yamaha มูลค่า 750 บาท 1 รางวัลทุกสัปดาห์ แม่งกูเริ่มท้อแล้วว่ะกับไอ้การตามหากุญแจนำทางเนี่ยมันยากมากนะเว้ยกับการที่เราจะต้องแบ่งกับใครสักคนหนึ่งอะ ถ้ามันจะมา เดี๋ยวมันก็มาเองเว้ย เดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอใช้ชีวิตกันไปๆมาๆแล้วเนี่ยกูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกันซะเองนะ À chaque fois, ils nous montrent des trucs comme ça, mais c'est pas ça. ถ้าเป็นมึงอะกูโอเค Ok, je vais stopper là. On a déjà vu les dings et tout. Let's go pour la partie récap et théorie. Bon, déjà, je tiens à m'excuser pour les différents problèmes techniques que j'ai eus. Que ce soit mon ordinateur qui arrache, que ce soit mon ordinateur qui a bugué. En fait, la plupart des problèmes, c'était surtout mon ordinateur. Peut-être aussi les problèmes de lumière, mais on va dire c'est pas le plus important. Donc vraiment, je suis désolée. Du coup, même moi, ça me saoule un peu, mais bon, j'ai pas trop pu prédire ça. J'espère, enfin, en fait, je pense que je vais faire de mon mieux en fait pour faire en sorte que le montage ne soit pas trop bizarre. Hein, mais je pense que pour la première partie de la capture d'écran, enfin genre la première partie du BL, genre du vice versa, ça peut te paraître bizarre, ça fera un peu comme dans ma dernière vidéo réaction. Donc désolée d'avance par rapport à ça. Je pense que je ferai mieux d'en racheter un nouveau. Voilà. Commençons par ce qui s'est passé dans l'épisode. En fait, déjà, je trouve que je suis super surprise parce que vraiment, je sens l'alchimie, elle est incroyable entre Jimmy et Si. Enfin, genre vraiment, les personnages sont très très proches l'un de l'autre, ils sont déjà proches, genre les petits smacks qu'il y a eu, les moments, enfin ça se voit, genre il y a quelque chose entre les deux en fait, et c'est beau et ça fait du bien d'avoir, enfin genre même s'ils sont pas encore en couple, ils sont très très tactiles l'un envers l'autre et j'aime bien ça, j'aime beaucoup ça. L'apparition des deux actrices de Bad Buddy, j'ai oublié, je me souviens juste du nom de Love et l'autre j'ai oublié comment ça s'appelle mais je te mettrai son nom juste là, j'aime aussi énormément, j'aime beaucoup, peut-être qu'on aura plus de moments Girls Love entre les deux, ça serait trop mignon en fait de voir ça. Moi je suis dessus. Hein. Dans Bad Buddy elles étaient adorables. Du coup dans Vice Versa je pense qu'elles le seront tout autant. Enfin vraiment en vrai je suis juste super surprise en fait vraiment de l'alchimie qu'il y avait entre les deux acteurs. Entre Pwen et entre Tyler genre c'est l'assurance avec laquelle Pwen genre va être super tactile avec lui, les deux kiss, on a eu 2 kiss en vrai, on a eu 2 kiss déjà, mais même genre quand il n'y avait pas le kiss, la scène où genre il faisait semblant d'être un petit ami et tout, genre il y a eu 3 kiss, 3 petits smacks et tout, c'était trop mignon. Enfin je sais pas, j'aime trop et j'aime aussi bien beaucoup le fait que vraiment on voit que les deux personnages ont énormément de points communs. Pardon, je sais pas si Pwen a reconnu Tyler parce qu'en fait ils se connaissent dans le monde dans lequel ils sont nés, genre dans leur premier univers et tout, sauf que je sais pas si Pwen connaissait le nom de Tyler, genre quand il lui a offert le Bob, je pense pas, il a pas dit son prénom, quand il était avec lui au cinéma, enfin genre dans le truc cinéma et tout, il lui a pas dit son prénom, donc finalement il y a que Tyler qui sait qui il est et qui sait.
Du coup, je pense qu'ils se sont pas reconnus. Enfin, je pense pas qu'ils se soient reconnus. Qu'est-ce que je peux dire d'autre? Comme j'ai dit, j'avais grave raison par rapport à Ten et à Tess. J'avais grave raison. Je suis trop forte et je suis trop contente d'avoir deviné ça. Ok, voilà, genre personne peut me tester, ok, je m'en doutais qu'il y avait ça. Je suis contente de l'avoir bien deviné juste avant que ça se passe. J'aime beaucoup voir les différences qu'il y a dans l'univers dans lequel ils sont et dans leur autre univers, donc notre monde à nous. Et j'ai vraiment l'impression que peut-être pas dans tous les épisodes, mais pour l'instant, à chaque épisode, il y a vraiment un espèce de pic ou une espèce de chose pour questionner la société thaïlandaise. Comme je disais, en fait, je me répète, mais le premier épisode, c'était par rapport au mariage LGBT. Là, c'est vraiment par rapport aux uniformes dans les lycées. Enfin, c'est des petits trucs comme ça, mais j'ai l'impression que c'est un peu pour dire peut-être que nous, on devrait faire ça aussi. Enfin, je sais pas si je suis la seule à penser ça, mais c'est comme ça que je me dis que c'est fait, et je pense qu'ils l'ont fait aussi exprès. Il y a de plus en plus de BL venant surtout de GMTV qui essaient de dénoncer de plus en plus de choses. #NotMe, du coup là aussi. Donc voilà. Et aussi ils jouent vraiment beaucoup de leurs clichés que eux-mêmes ils ont instaurés en faisant les petites références aux anciens BL qu'ils avaient, donc Sotus, Together. Et j'aime beaucoup aussi ça. C'est un peu une satire. Enfin, c'est très comique et j'aime bien. Clairement, nous on sait que Ty Lee et Pwen ils sont la clé l'un de l'autre. Après, je sais pas trop comment ça va faire parce que même s'ils sont la clé, enfin genre ils doivent rêver pour retourner dans leur monde, enfin ça m'a l'air compliqué parce que c'est pas genre juste tu te rapproches de cette clé là en fait. Donc voilà, manière que ça se voit, ils ont grave des points communs. C'est comme s'ils avaient trouvé l'âme sœur amicale pour l'instant en tout cas. Et j'aime beaucoup les mimiques de Jimmy. Genre vraiment je vois Jimmy d'un tout autre aspect, une toute autre manière, dans le sens où je le trouve tellement adorable. Je le trouve tellement adorable dans son rôle. Son petit sourire, le fait quand il l'a rencontré et quand ils se sont dit ouais c'est bon, on vient d'un autre univers et tout, qu'ils ont pu, et qu'il était super content, les petites mimiques de son visage et le fait qu'ils soient aussi tactiles. J'aime beaucoup. Je pense que c'est tout pour ce qui s'est passé dans l'épisode 2. Mais du coup, de ce qu'on a vu dans le prochain épisode, en fait, ils arrêtent pas de nous teaser. Ça me fait beaucoup ça là. Ça me fait énormément penser à Bad Buddy. Parce que je sais pas si toi tu te souviens, mais moi je regardais les previews dans Bad Buddy et chaque fucking preview dans Bad Buddy, ça nous laissait penser quelque chose, et en fait quand on regardait l'épisode c'était jamais ça. Et d'un côté aussi ça me fait beaucoup penser à Bad Buddy dans le sens où les deux protagonistes sont directement très proches, très tactiles, très quelque chose, enfin je sais pas si vous voyez, si vous avez les mêmes vibes, mais moi ça me transmet ces vibes là. Du coup il y a une scène où ils vont prendre un bain ensemble. Il y aura aussi un moment de découragement pour Pwen. Il sera en mode ouais, est-ce que je vais trouver ma clé, blablabla. J'espère quand même que l'histoire entre Tess et Ten va connaître une fin heureuse à la fin du drama. Genre parce que maintenant on sait que, comme je l'avais deviné, on sait que Ten avait des sentiments pour Tess. Est-ce que Tess avait aussi des sentiments pour Ten? Je sais pas, mais j'aimerais bien qu'il y ait un happy ending pour eux, genre qu'on les laisse pas juste de côté, genre totalement, et que voilà, ça soit bye bye. Enfin, au moins qu'on nous montre à la fin qu'il y ait une confrontation entre ces deux personnages-là. C'est ce que j'aimerais pour la suite du BL, même si je passe ça tout de suite. Mais en tout cas, vraiment impatiente de voir leur développement parce que, comme j'ai dit, ça avance très vite, je trouve. L'alchimie est là, la tacticité est là, on aime bien, j'aime beaucoup comment c'est. Voilà, c'est la fin de ma vidéo réaction à l'épisode 2 de Vice Versa. J'espère que ça t'a plu. N'hésite pas à t'abonner juste ici si tu veux plus de vidéos, plus de contenu. N'hésite pas à commenter et à me dire si tu as aimé ou pas, ou à me dire tout simplement ce que tu as pensé de cet épisode et ce que tu penses du drama et peut-être tes théories par rapport à ce qui va se passer ou pas, si tu es d'accord avec ce que j'ai dit ou pas. Vraiment, n'hésite pas, je lis les commentaires, vraiment, et ça me fait super plaisir de vous lire. Don't forget, n'oublie pas de t'abonner à ma page Instagram que je mettrai juste ici, et à mon TikTok que je mettrai juste ici, Sarah-18, MR98. Ça me fera super plaisir, tu pourras me soutenir et me parler aussi si t'en as envie. Et sur TikTok aussi, je fais pas mal de contenu BL et tout, enfin des petites vidéos marrantes, donc vraiment go. Et peut-être certaines aussi réactions que je fais sur TikTok, genre vite fait la réaction de My Sunshine Light, enfin voilà. Donc vraiment go me suivre sur l'un de ces deux réseaux sociaux. Je tiens à remercier avec tout l'amour que j'ai, et je pense que je les remercierai à chaque épisode parce que c'est naturel, l'association Shop Ton BL. Je tiens à remercier Séverine, je tiens à remercier Eléa, enfin pour avoir traduit tout simplement Vice Versa. Merci à vous, je vous envoie que du love et que du courage. Merci pour votre dur travail, ça se dit? Merci pour votre dur travail, merci pour votre travail tout simplement.
Je l'ai redit au début, mais je le redis maintenant, n'hésitez pas à les suivre sur leurs réseaux sociaux. Je mettrai leurs réseaux sociaux en description de cette vidéo là et je mettrai du coup leur Instagram juste ici. N'hésitez pas, ils ont aussi un Twitter, donc vraiment n'hésitez pas à les suivre. Vous aurez plus d'informations sur les différents BL qui vont sortir avec les sites français. Et il y a d'autres surprises qui se préparent de leur part, donc vraiment go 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 go. Je tiens encore à m'excuser par rapport à tous les problèmes techniques qu'il y a eu. J'espère que les prochaines fois il n'y en aura pas ou beaucoup moins. Donc j'essaierai de faire en sorte que cette vidéo sorte rapidement. Je pense qu'il y a moyen qu'elle puisse sortir au début de la semaine prochaine, parce que moi le jour où je tourne cette vidéo on est jeudi. Je pense que cette vidéo sortira plutôt lundi, mardi. Il y a des chances. Si je me trompe pas, elle sortira dans ces eaux-là. Donc be ready. J'espère que le fait que je réagisse avec les sites français te font plaisir. Et du coup, bah voilà, c'est la fin. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, c'est sûr que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire, car moi j'ai vraiment... Bye bye.